Қызыл трикотшы Бабла Тоқтамамбетов Оразбек. Юнкер күлішті Азия чемпионы. Чолдар асында Азияның қолы медан дейсе Тоқтамамбетов Оразбек. Ататашы көп трикотшы Оразбеков Ислам. Дүйде кубогында 3-ші орын. Азия чемпионатында 3-ші орын. Алматы шарында 2021 жылы Болгарии чемпионатында 3-ші орын. Есен жаңа Деничаға Есенқұлов Рысбек. Есенқұлов Назарбеков Ислам. Оразбеков Ислам. Давай.
74 kg салмақ категорияда Қырғыз Республикасының чемпионы Орынбай